ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥ ꯀꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯑꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯥ ꯎꯕ ꯁꯨꯡꯖꯥ ꯖꯥꯗꯦꯕ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯦꯛꯗꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯛꯅ ꯈꯣꯠꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯤꯅꯦꯕ ꯃꯥꯅꯕꯨꯗꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯥꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯁꯪꯉꯒ ꯂꯩꯈꯔꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯦ siga pulliabado jeng mata jeng sum leidoini hame macha ani ahum jigine manak sigane ma dum leidoine ba nuga ayu bodu tawdre ayu bodu chiktre ma taijo kaino ne macha sananu kaino ne ha kaino ne macho mabu kaubuga jaba natini kaurubuga jaba ni se moli ji chato santhi lei mama du tawrani jo aina katang luna tawbadu gane hoji hameng hinje tawkhre du ma hameng ga se loi gare ni taishongni nang kai dawino ba mi hameng duga ha se katang luna hek tawrubada ne ma se sini se ma to se katang luna hek tawrubada se 아좀 도죠 도청고 만 하밍 와서 이제 끼በ나 로래 마피시나 와이리바 망원다 말라면 바시가 asini aigi zanupi lucy langjaba magi khachaba ngaujaba sini magi ko yam siba yam singba hui ni masi hui je asugi mati singare ai ami lusam dala ine machana ka gi dwai to bino ne ha ai khata ngangjana ge ma pham tu nei ne ba ei machana ka gi no nang kaino da ngonu go kaino ga da ka gi no nang dwai to bi do ha Kote ko tada ka ki dumai to bino na pura uji ai dugai ai uji luna tawsana ge ko mangonda dugai chikwa horani yo macha nunyo che lang chen khare nunyo to chong mache to chong nunyo masa bi bukiron dani mache to chong ko nunyo oma hoji chi udro mi che laga luna tawre khangamina sa thobi kakhalo nu chalo nang lai pao chalo to jong jong man da kakha ke jong jong naw ma cha ni jong naw ma cha phat heta kakhali se ma su jong ka ning do ni se nan jong do ra te mama ma chi na da ni jong kadai no ne Cici nata ningi na, cici nata. Cici kata, tu. Oima. Cici utu anda phangare. Kakalo. Cici na kakalo ne. Nunyo. Tisila, mama tare tisila. ला मासुं लांनिङो जे हामें लैराबा मा लांनिङो रे साजैना कन्दोइबा इमा खवा जाई जोंने बा खवा जाई जो तो मोले yang bisa dai nangi bisa dai mole edra la se ओए मजाना चलु मा लाप जाई लावाइना करो चलु लसी नगी जाखरे अपुगरा फाजल रो maya magi lila jeng bada akoi lusi keno se jeng bada ayu ki thaba kam to loisane nimi thokle do khoi gi lusi se yam singi ko aduga yam sunung si ba ko mi gi mai thong uraga haidi mi se sawi mangon luna tawini haiba se ma jam khangye ba ko wahai khoi wahai wata da se ma se khangye ba haidi
ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯩꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯁꯤ ꯍꯨꯏꯁꯦ ꯈꯨꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯋꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯀꯤꯍꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯑꯀꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯀꯤꯕꯗꯣ ꯎꯠꯂꯦꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯧꯔꯤꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯒꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂ ꯐꯝꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯆꯥ ꯂꯣꯡꯒꯣ ꯄꯥꯁꯟꯕꯤꯔꯣ ꯁꯦ ꯉꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯥ ꯈꯣꯏꯕꯥꯅꯤꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯋꯥꯛꯀꯤꯡ ꯑꯥꯐꯥꯎ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯅꯦ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯣ ꯃꯆꯧ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯧ ꯄꯨꯟꯕꯒꯁꯦ ꯌꯥꯗꯕꯒ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯃꯃꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯕꯤꯁꯀꯤꯠ ꯆꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯍꯤꯞꯄꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯅꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯨꯖꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯂꯨꯖꯕꯤꯕꯗ ꯃꯥ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯂꯨꯖꯕꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯈꯪꯉꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯥꯅ ꯂꯨꯖꯕꯤꯗꯣꯏꯁꯦ ꯃꯥ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯃꯥ ꯈꯪꯉꯤꯁꯦ ꯂꯨꯖꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥ ꯌꯥꯗꯣꯏꯕꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗꯩꯗꯤ ꯃꯥ ꯌꯥꯅꯦꯕ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤꯁꯦ ꯃꯥ ꯈꯪꯉꯦꯕꯀꯣ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯌꯥꯏꯖꯧꯔꯕꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯅꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟ ꯆꯠꯄ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯃꯥ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯖꯅꯕ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯏꯖꯧꯔꯕ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯁꯦ ꯅꯅꯥ ꯀꯣꯏ ꯁꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯕꯤꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥ ꯈꯜꯂ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯤꯒꯩꯁꯤꯒ ꯄꯨꯁꯟꯕꯁꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯁꯤꯒ ꯆꯪꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯁꯦ ꯆꯪꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯃꯥ ꯆꯪꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯧꯔꯕ ꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯤ siga lawa ba kai da ne ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯥꯏꯗꯣꯏꯕ ꯑꯅꯦꯅ ꯀꯥꯏꯗꯣꯏꯕ ꯒꯦꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯒꯦꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝ ꯌꯥꯅꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯝ ꯁꯥꯏꯗ ꯂꯨꯖꯕꯒꯤ ꯁꯣꯝ ꯁꯥꯏꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯃꯥ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯤꯁꯦ ꯅꯥꯔꯦ ꯃꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯤꯁꯦ ꯃꯥ khotkani nana longo daga ci ne ma longo daga ci ne yongo cima bakha daga fata ba kumsa kare se jara duniya ba se ma longo daga ci ne ma dadi ne tujaru yai ne ma bel ro thoro na nyan da vida ba donga sidi ja haushu ma shin bududi hayara ha o jale ngꯁꯤꯗꯤ ꯖꯥꯎꯁꯤꯗꯨ ꯖꯕꯤꯗ ꯖꯥꯔꯔꯣꯏꯕ ꯍꯤꯛꯁꯨ ꯐꯥꯗꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯦꯕ ꯉꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯤꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯂꯦꯡꯒꯅꯨ ꯃꯆꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯇꯧ ꯁꯤꯡꯕꯅ ꯈꯨꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯦꯡꯒꯅꯨ ꯀꯣ ꯀꯥꯏ ꯁꯝꯕꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯦꯡꯒꯅꯨ ꯃꯥꯏ ꯐꯗꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯂꯨꯔꯥꯟꯅꯕ ꯐꯗꯤꯒꯗꯣ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯨꯖꯕꯤꯗꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯀꯗꯣꯟ ꯆꯪꯍꯟꯅꯣ ꯍꯥꯡꯒꯔꯦ ꯐꯗꯤ ꯍꯤꯛ ꯐꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥꯗ ꯐꯖꯅ ꯅꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯨꯅꯨ ꯂꯨꯖꯊꯣꯛꯑꯣ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯖꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯁꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯔꯛꯇꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯦ ꯂꯨꯖꯊꯣꯛꯧꯕꯅ ꯐꯩ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯍꯨꯏꯒꯁꯦ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯆꯥ ꯅꯟꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄ ꯅꯟꯅ Jambai, Ima. Sani sini kalau sila, ada kalau bikin kalau berkata bikin kalau. Sing mana pusing ama. Kenapa kau ijat? Oh, hah? Gua kena. Wajan lagi. Semua naik. Nabulu suka tu.
이루자가 딸리다. 이루자가 딸만나 간다 하는 빙신 이루자가 딸만나. 이루자니 하지 말로 해. 힘을 넣으면 신나 사바 무딜레다 사바도 이루자 비가 기자리가 막 도저히 경기잖아. 저왜 사무사무가 보다 숨이 더보다 이거. 사바 레딩이냐 봐. 너 꼴론다 꼴내 해줘 비. 예. mana ko sing dobi raba 그래. kai gi 피 되게. 피 돼. kai nu ya siga phasu ba de na khone mai phadi do ka don jang khara ge ne 그자 이제 봐나. 지금 sina bakal go sina bakal sebu habu ko sebu habu ko ta 이제 불에 있다. nu mana ko sing jang ge na gi di phadi na da go da ni mana ko sing jang gi problem ni sana ngasi di papa na jam bai to bi re hik myam pha doi ni ko hik pha da ja ro hik pha dok doi ni tra di 이 형. na ko sana na ko lo lo da ka tau si lo da 신발. sina ba ko ni ma sa ing mana ni ko lo re ma 이건 레나. mà chán là cái tàu ấy bông chalu tàu mấy tàu ấy lúc bông chalu cái nó lấy hậu bani bà bái con lấy hậu bani ê nang na nhịp bật na sao đâu xe lao nghe tôi nang sao vậy xe lao 깜빡 깜빡. mà mày đâu mà hiểu rồi ta này. cái đó mi đây rồi 힘들지. 누가 래 이쇼는 진짜. 자, 그럼 저 시야를 맡은 게 아니니 봐. 시파도 시바. 당 헛게. 사지 힘을 놓으려서 파도게. 공원은. 공은 뭐 자꾸 맞아 되잖아. 거기 버전은 좀 많이 저러는 내가 하루 공부 잘하는. 근데 좀 잘 좀 해야 돼. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯨꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯤꯛ ꯐꯥꯕꯤꯔꯦ ꯃꯥ ꯈꯔꯅꯤ ꯏꯔꯨꯖꯕꯤꯗꯕꯒꯤꯅꯦ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯍꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯝꯄꯨ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯍꯤꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯐꯥꯕꯤꯔꯦ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣ ꯕच्चा ꯅꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯦ ꯂꯣꯏ ꯈꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯤꯆꯦ ꯈꯕꯥꯅꯤꯅ ꯀꯣ ꯃꯣ ꯖꯦ ꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ